Mae Porth Data Mawndir Cymru yn gasgliad cynhwysfar o haenau sy'n berthnasol i Fawndir Cymru. Creuwyd a diweddaru'r gan y Rhaglen Weithredu Genedlaethol ar Fawndiroedd a bydd yn cofnodi'r adfer mawndir sy'n digwydd ar draws Cymru. Dyma rhai o'r haenau a welir ar y porth. Yn gyntaf, mae'r gweithgarwch adfer a gofnodwyd o 2020 i 2023 ar hyn o bryd ac ariannwyd drwy'r rhaglen weithredu genedlaethol a'r fawndiroedd. Rhennir yr haenau yma i 5 grŵp a welir ar yr allwedd ar yr ochr dde. Ceir mwy o fanylion am y gweithredu yn y trefniadur ymyrraeth o ddiadalen we a'r rhaglen weithredu genedlaethol a'r fawndiroedd. Mae'n haenen rhyngweithiol. Os gliciwch chi ar un o'r polygonau, yna bydd ymcynnig trosolwg o'r safle a adferwyd yn yr achos yma Carn Fflur. Nesaf, mae cyfres data Mawndir Cymru sy'n dangos y dosbarthiad, y trwch a'r stoc carbon gyda'r allwedd ar yr ochr dde fan hyn. Bwriadur i hwn fod yn fap data byw a bydd y cywirdeb yn gwella wrth gasglu mwy o ddata i ychwanegu at yr haenau. Mae yma hefyd wybodaeth ar gynefinoedd, coedwigaeth, dalgylchoedd afon, ardaloedd gweithredol, dynodiadau topograffeg. Yn ogystal, mae modd chwilio am ardaloedd penodol. Gan sylwi ar y mawndir sydd wedi ei gyfnodi yn y gyffiniau a hefyd y gweithgarwch adfedd cyfredol.